blwyddyn rydym yn plannu llysiau wahanol. Blwyddyn hyn rydym wedi plannu betys, beetroot yn Saesneg, cwbl o betys yn barod i berwi. Heno, fe fyddai'n coginio rysáit sy'n defnyddio rai cynhwysion masnachdig, oherwydd ar ddiwedd y mis, fe fydd masnachdig yn codi sylw ap fater bod pobl yn cael eu talu'n anheg. Hefyd, fydd y cawl, betws ac nau coco yn neis i coginio am dydd Valentine's Day. Sinsir, a nawr yn mynd torri fe mewn i matches. Fi'n gwisgo menig i wneud yn siŵr bod bysau fi ddim yn troi'n piws, achos mae 'da fi ysgol fory. Mae'n rhoi ffordd o olew o newydd. Celery, i gyda'r cennin, a sinsir. A ffriwch nhw tan bod nhw'n feddal. Nesaf, ychwanegwch y betws ar 1 litr o stoc a gadewch i faderwi, a wedyn trowch y gres lawr. Ar ôl i fe dechrau ferwi, trowch y gres lawr a gadwch ei fydferwi. Pan fydd y cawl yn barod, tynnwch i ffwrdd wrth y gres a defnyddio liquidizer llaw. Yna, ychwanegwch y gyd-fynd coco, a halen yr pupur, lemon, a'r dim. A nawr bitwch am y tro olaf. Mae'r cawl nawr yn barod i'w weini. Mwynhewch!